Paling ulu bentung bak mekaleng handi langga paling akai urang handi jetkeun ke ulama ada bina yang bekeun dijet kaleng dum ulama kadang nyankeun bije urang bai lebeng asai mula paling ulu bentung bak mekaleng handi langga paling akai urang handi jetkeun ke ulama ada pihna yang behekeun dijet kaleng dum ulama kadang nyankeun bije urang bai lebeng asai mula bai lebeng asai mula dengar hai bang len pengingat beleun tangan ulama ke ulama nejet upan ba alamat kena celaka kehabanyo jinhan nemat sabah saan prahetema wate tubuh kasekaran han selamat iman lam dada paling ulu bentung bak mekaleng handi langga paling akai urang handi jetkeun ke ulama ada pina yang behekeun dijet kaleng dum ulama kadang nyankeun bije urang bai lebeng asai mula bai lebeng asai mula akhir masa tak kiamat le umat puji ulama lam hadis na peingat ba alamat Tuhan beri bala yang kefon Nabi pengingat gadah berkat ba usaha tami tanah rata tempat han berkat ahwat tekana paling ulu bentung bak mekaleng handi langga paling akai urang handi jetkeun ke ulama ada pina yang behekeun dijet kaleng dum ulama kadang nyankeun bije urang bai lebeng asai mula bai lebeng asai mula yang kedua nepeingat yang zalim tan jauh marah kerayat hana diingat juah tadmi sebal singa temakele bala rayatat on sekarang Tuhan penyata lidahan roh syahadah dak bancutan iman tantaba paling ulu bentung bak mekaleng handi langga paling akai urang handi jetkeun ke ulama
ada pina yang berkun dijet kalendum ulama kadang nyankan bijeng urang bagi lebeng asai mula bagi lebeng asai mula